Tõenäoliselt on iga pensionikoguja jõudnud mõelda, mida ja kuidas peaks tegema, et praegused keerulised ajad finantsturul üle elada. Inimestel on eriti seoses eesootava talvega peas küsimused, kas peaks ehk pensioniks kogumise ajutiselt või püsivalt peatama. Siin kohal peame oluliseks SEB-s meenutada, et pikaajalise kogumise juurde kuuluvad majanduse langused ja tõusud. Mõnikord, nagu näiteks aastatel 2008, 2015, 2020 või praegu 2022, võivad langused olla tugevamad ja hõlmata erinevaid eluvaldkondi. Kuid langustele järgneb alati tõus. Seega, mida siis praegu teha? Esiteks jätka kogumist. Lihtsustatult öeldes on parim aeg oma vara kasvule alus panna just majanduslanguse ajal, kui sama raha eest saab nii-öelda rohkem. Jätka kas või väikeste sissemaksetega näiteks pensioni kolmandasse sambasse. Teiseks, ära tee järske otsuseid, eriti kui sa pole oma teadmistes kindel. Näiteks enne fondi vahetamist või kogumise katkestamist veendu, et sa oled õige riskitasemega fondis. Kui tunned, et tahaksid siiski midagi muuta, ära kiirusta, vaid pigem pea nõu asjatundjaga. Ja mis peamine? Pea silmas pikka ajahorisonti. Pensioniks kogumine ei ole aasta või mõne kuu tegevus. Pigem räägime me siin aastatest või isegi aastakümnetest. Kui tahad rohkem teada, oleme sinu jaoks SEB-s alati olemas.